Noc zielona była. Po dniu skwarnym głębokość jej szumiała, jakby liście czarne, w których mleczny rdzeń wyrósł. I kroplami gwiazd odmierzał się powoli nieostrożny czas. Maria czekała cicho. I zdało się, płynął świat ogromny w oddechu nieba, jak otchłanie, co wiało wielkim oknem na stół. Na posłanie białe i niedotknięte. Czekała. W milczeniu na piersi ręce kładła i wtedy się pienił krwi jej rozgrzany nabój i owoce mleczne pęczniały jej pod dłonią i czuła, jak bije bolesna piąstka serca. I czuła, że żyje łodyżka w niej maleńka, listeczkami dwoma obejmująca miłość całą, jaką ona i on zamknęli w sobie. A gdy rękę niżej obsunęła, poczuła, jak ją szorstko liży płomienny język ciszy. Brzuch miała jak kroplę ogromną w rozłożystą misę biodr zamknięty. W takiej ciszy słyszała, jak na godzin stopnie pnie się w niej ten roślinny puch. Twardnieje w orzech. To było dziecko małe, które w kołysali ciepłym ciał swym pomrukiem, jak szelestem morza. W jej pełnię i dojrzałość, która równa ziemi ogarnęła i rosła. Rączkami drobnymi. Zarysem ust różowych. Roślinką maleńką, którą czuła pod lekko wyciągniętą ręką i która dziś się spełni i wzejdzie człowiekiem nad przymrużoną lekko ziemi złej powieki, by stać się czym? Kwiatem? Powłoką? Czy łzą? Pod oknem leżał ranny. Jak dojść do niego, bo ciągle strzelali. I szłyśmy z nim. Już byłyśmy przy drzwiach. Nosze się przechyliły jakoś, jak żeśmy niosły. I on znów nam zsunął się, upadł na ziemię. I znów ładowałyśmy go. Tak wyglądała śmierć Baczyńskiego. Więc cisza ogromna się stała jak woda. Ciemna, głęboka i ciepła. Wchłonęła kształty i świat. A anioł, lekki nad ziemią, cicho mu rękę podał i szli w obłoków rozchylający się kwiat. I już się Jan kołysał nad ziemi dnem wypukłym, kiedy dom w dole ujrzał. I łzy, jak ciężkie gwiazdy, pełne obrazów zmieszanych w dół spadły. Rozprysły się. Stłukły.
i począł ciążyć w dół jak próżny dźwięku dzwon, bo widział Marię. Białą jak brzozę w burzy zgiętą, schyloną nad dzieciątkiem w ogromnym lustrze lęku. Podaj mi rękę, mówił anioł, bo jeszcze jeden krok i trwoga cię ogarnie i spadnie suchym liściem w drapieżną czułość ziemi, w pożary ludzkich rąk, w jezioro mroczne czasu podobne ciemnym snom. I znów się muzyki ciepłej płomyk zapalił biały. A on, strwożony jeszcze, choć w górę lekko szedł, zapłakał. Czy mnie zgrzeszył, odchodząc od cierpienia? Odchodząc, kiedy za mną bolesne kwiaty wiały jej dłoni, jej oczu uderzał moty trwożne i do jej stóp maleńkich przykuta ciężka ziemia. Jam szedł za tym płomieniem, co pali, nieostrożny i nieobaczny, na nic. Anioł mówił tak. Tyś był miłości wierny i nierozdzielony ptak, który miał serc tyle, ileś twych braci miał. I z każdym serc powiewem twój wielki płomień drżał i uczyniłeś wybór. Po wszelki świata czas, jakże chcę, żeby w trwodze jedno ciało gasł. Bo dusza jej to strumień, srebrzysty, żywy ton, a nie napłynie otchłań w zielony Boży dom. I znów się ciszy całą w muzyki krąg układą. A znów go stworzył czas i mówił, nim dorośnie dzieciątko, czym się stanie, czy groza go nie wchłonie? A anioł wziął go w ciszy mocno za obie dłonie i rzekł, czyś ty zapragnął krzyżować smugi dróg, które wydrążył przed nim ognisty Boży pług? Ale wiedz, kto zaufał, gdziekolwiek niesie lot, miłością pooddziela od miłowanych zło. I wtedy się serce Jana skruszyło w miękki popiół. To serce, które z duszą porwane ziemskie było, próchno się na ziemię jak rosa albo łz zasunęło. Nisko w dali fala chmur białych szła. Jeszcze dzwonek na wieży, ptaki w locie i obłok. Wietrzyk dzwonił i gasł. Podaj mi rękę, mówił anioł. Oto się stajesz zapatrzeniem gwiazd.